Kurumjari Government Job Explainer Maam Taram Oksari, Nasisu Maam Gidamakta Yamna Kanaraba News Update Ama Maam the Pijarakli. I know Nasi Pujarliva video CD teacher eligibility test ki validity ki matang dani TET ki exam thagiba amadi TET hana pass tograba candidate singiju yamna important organi hana ngasi video si semjabani mayamna channel sibu subscribe tawsinbiramu video sibu like tawsinbiramu mayam gidamakta kanaba content sing channel sida dum phanganaba honajage hajik TET ki lifetime validity oire ko sigi lifetime validity oire habigi proof magi validity order gi notification do mayam da puthok jage aduga mayam da explanation tawjage asida cover torisi state na certified tawba TET certificate to adugi matang da su yauragani aduga bosem na issue tawba TET ki matang ju yaurani aduga si TET ki matang da ju mayam da haijaramke haje hana kuiraba notification ne ko sije adubu hajik ju chatna riba notification oidini mayam da proof oinaba mayam da mitna singnaba aina video si semjarakpani 26 August 2021 da thokiba notification ni order by the government of Manipur gi governor thokiba order gi makhada si notification je thokibani asigi notification na hairi se kaina ha matamda teacher eligibility test TET ki magi validity si hana 7 years da extension piramadu hajikti lifetime oire habani ko state issue toba TET certificate si lifetime validity oiragani aduga bosem na issue toba TET ki certificate su lifetime validity oiragani hana 7 years oramadu hajikti revalidate tawraga lifetime oigre ko asigi jo masakta manipur da kauriba primary teacher na singba sida pre primary teacher na singba kauriba singida desirable certificate oina sinaba yadoini sige TET ki certificate si aduga primary teacher da di TET compulsory oi ko pre primary dana desirable certificate oidoini aduga si TET central teacher eligibility test pairaba candidate singju manipur gi teachers ki appointment taw matamda loina valid orani ko aduga si TET ki magi si TET pass toroba certificate singi validity ju lifetime validity oragani aduga aina sida uchariba notification si official notification ni mayamna notification je pambi be taraga su ai gi telegram channel join to view link description da pijaram ge ko aduga mayam telegram channel duda changaga sigi notification je ai aduda thaga charage adudagi notification do mayam save to wi horo aduga mayam na any government job ki prepare to bataraga di mayam TESTBOOK have app se download to view play store phangmani ko aduga sida yearly pass pro have je hojik limited period ki na offer piri rupees 307 da phangani buy to dringai ta mayam apply coupon da changaga T2M have ko chisina view mayam maximum discount phangani aduga any government job aduga any entrance exam India manung da thaba any entrance exam any government job ki previous year question singdagi hauraga chapter test subject wise section wise aduga exam relevant oiba current affairs singba loina sidagi preparation to yagani mayam kanaba lomina si TESTBOOK pass pro leibagi link su ai description da hapsaramge comment da ju pin tawjaramge aduga mayam aina mamang da su Manipur police ki thabak ki matang da explanation video semjakre SI ASI Zamadar Havildar ASI female na singba post mayam semjakre aduga athu matam da video atai ju semjaragani sige part 2 haba tare mayam LDC na singba Manipur police ki makhada constable driver na singba referment na singba female nurse na singba post vacancy mayam yauri ko lemhoriba post vacancy singjugi matang da full detail explanation ama tawjarake exam pattern kamai tawgani duga magi age limit eligibility criteria physically efficiency test kamai tawgani written examination da kari subject hangani mark scheme kamai tawgani haimna singba mayam da qualification na singba loina mayam da khangan janaba honarake video si aina part 1 part 2 khaido isi kay gina matam da amukta da post vacancy je aduki matik yamna kausin manena mayam haidi notification je amukta da punna thabak mayam gi explanation tawbuda chamamnaba natraga lonsinaba yawgi kadra haina aina video si separately oina semjabani mayam ngaiminasi athu matamda Manipur police service ki part 2 gi video su ai semjarage ngasi gi oina di ai matang sida video si tension jarage thank you